De gemeente Ljouwert wurdt fan herte lokwinske mei har nijste fytsewinkel, Joop Zandberg. Ja, wy Friezen fytse hiel wat ôf. Dus mar gau efkes sjen by Joop yn Grou. Oh Joop! Giet allemaal kapot nou. Kijk hè. Het er wel vuur? Nee, het er maar een paar dingen. Elektrisch. Ik nou, kan het maar schreeuwen. Dat kan ik maar schreeuwen, ja. Ja, maar ook even schreeuwen. Zo'n ding heb ik net. Nou, er kan heel wat meer dingen met doen. Ja, ja, precies. Dus, nou, we hebben een oor even trainen kunnen op de Trije Broeders, Fred. Ja, langer weer net. Hè. Nou, dat zit ik in de jongens. Het wetter kan met z'n volle schelen, maar dat vuur in de lucht, dat wordt al wel gevaarlijk. Hè. Je weet dat hoe dichterbij komt. En ja, zo sneu weer dat je zo'n lichtflits op het koetje krijgt. Dan hebben we een hoop ellende en een hoop spulstikken. En nou ja, het short erop, we het spul krijgen van elkaar. En alle kleuren in de laken en in de verf. En dan, ja, die merk als ik waar je spreekt, als die slaat, dan heeft natuurlijk zat Hein zo uit de monkey in de curtains. Ja, nee, maar een goede keuze van de skipper, kan ik zeggen. Want ik dacht, ik zeg hier nog buienradar. Ja. Ik denk, het gaat wel wat op machine, maar het kan toch natuurlijk bij, hè? Ja, nou, ik dacht van, hier wijk wakker jongen en ik zie hoe betrouwbaar buienradar is. En wij zouden ik al, het mooi om eens heen, als het al is zeer al eerder. Maar ja, er zitten wel bakeren, maar het werd steeds donkerder en donkerder en het kwam dichterbij. En dan blijft dat vuur eruit en nou ja, tot het einde weer we eindigen een mooie dikke bui op de kop. Ja. Ja, is het zaal mooi? Ja, ik zeg het ook om. Ik denk, we doen de hutte huiken er heen, hè. En het spul naar beneden en oppakken en dan ja, alles een beetje droeg. En voor de maar dagen, want dat kan wel wat laaien. Als je katoen, dat moet zo lang droeg. Daar heb ik wel erg van. Ja, prachtig. Dat hebben hier een mooi plakje hier, zo bij Neeltra. Ja, dat is Hein, mijn zwager, die heeft dat hier hebben we dat mooi regelen. En hey, de loos van Hein zit erbij en daar hebben we dan de opslag in, dat grauw ik en dat hebben wij ik. En nou, we maken een broekmaatje van de heftruck wat we nodig hebben. En nee, dat is helemaal fantastisch. En dan gaan we een keer te zien, nou sneur helemaal Hein, helemaal Neeltra. En dat is dan steeds wat tegenprestatie. En nee, hartstikke bed. Ik vond me, ik ben heel blij mee. Ja, super. Oh, en een geweldige bemanning. Ik heb eens bespeurd zijn oren in tijdens de training. Ja, nou ja, we ben ik fanatiek. En we moeten wat, dan moeten nog wat dingen geleerd worden. En het kaart, dat is normaal is vakken heeft. Maar die zit dan altijd tot de week in Delft. Dus we moeten maar wel mooi Robin en Robert Jelsma. En Robert Jelsma is normaal voorhouder. Ja, die moeten je te leren en dat gaat hartstikke best. En soms dan moet je er even aanwijzingen aan, maar dat hindert niks. We zijn wat het ziekje en hebben we weer wat flauw op het roer. Nou, dan hebben we eerst proberen de fok nog wat meer naar voren te zetten op een gegeven moment. En toen tik je weer weer om. Ja, zo ben je wat aan het pielen, ja. Heel serieus vind je hem dwaande. Want ik denk, nou, ik denk van gezellig, dat is mooi, maar ik bespeur die begin weinig gezelligheid. Nee, gezellig in we waren in de kroeg of in ergens over dat we maar best een bier zitten. Maar ja, om trainen ben, dan moet je beter weten wat je maar bezig bent. En wat je met probeer mooie verstagingen en het plakken van het spul. En dan komt het nog een keer onder orde dat we de valk in, ook waar we de raakband een keer omknoeien. En dan kun je er wel eens een beetje meer doek in krijgen of een beetje vlakker mooie. Dat zit er al in de natuur waar je wil. Dat moet even mee bezig wezen. Maar dat is hartstikke leuk werk. En vooral het overbrengen, probeer je te brengen op de jeugd. Bij wijze van spreken, vorige week hebben we iemand trainen. Toen zei ik, Ian, ja, we hadden vaak oorsting en de shirt aan de hoek of wel. En toen zei een van de jonge knaap, ja, dat snap ik wel. Ja, maar ik zei, snapt het of snapt het net? Maar het net zei ze, dat snapt en dat snapt het net. Want dan leer je niks. Nee, je moet er wel weten wat je doet. En dat is het leuke ervan om het proberen oor te brengen op de jeugd. Dat komt daar wel goed voor dat het echt het grote werk losgaat, maar de IFKS. Ja, dat hopen we dan maar. Hè. Dat misschien je moet al even hebben, als we al in het begin hier hebben we gehad en dan wie we in de IFKS, wie we nog ziek in, dat moet net hebben. Dat moet in de, voor de IFKS moet het, moet weten wat, wat, maar wat, wat voor wie ik het spul klaar heeft. Dat wist wat op staan moet, de stand moet weten en zulke soort dingen. Dat is trimmen, dat is gewoon, dat is het oefenen. Oermaatje. A-klasse dan het? Nee, nee. Nee, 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 nee. Toch een domme vraag ertussen, hè? Nee, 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 nee. Helemaal een domme vraag, nee, nee, domme antwoorden wel. Maar nee, we zijn vorige keer degradeerd en dat hier per oorzaken en dat heel vorige keer dat we uit de treuren besprutsen en dat we hartstikke sneu, wie dat echt nodig was. En maar goed, dat we in de omstandigheden daar en klaar, dan dat nemen we voor lief en dit hier vrolijk weer in de B en proberen om daar weer te knallen in de B-klasse. Miskien is dat ek wol wer better, tink ik. Even knalle yn de bee. Ja, wy hawwe in skipke, dat ik nim it ek wol de Volendam fan de IFKS. Wy jojowe wat nuver hinne en wer somtiden. As we in bytsje in jier hawwe mei weinich wyn, ach, dan kinne we leuk meikomme, dan kinne we yn de A-klasse komme. Mar úteinlik, as it goed sjochst nei kwa skip, dan hawwe wy dêr ek net safolle te sykjen. Mar goed, en kijk, zeg maar, fuotbalklup, as je yn de earedivyzje komme kinne, dan lit je net nei. Dan doe je dat. Dat sjochst wol oan Dordrecht, ik wol prachtich moai. Ja, dêr is helemaal niks mis mei. En witst wat is, je leare ek steeds mear. En as no sjochst nei de lêste 2 jier, binne wy, hawwe wy wat sprongen makke, we rinne steeds hurder. In pear jier wer werom toen we yn A-klasse silen, silen we altyd gewoan hiel oan achteroan. En foarich jier wie dat echt net echt noadich. Silen we ek wol wat tuskenyn wol wat. Mar we hawwe gewoan, ja, dom of dom, mar net handich spile en taktysk net goed en daar kappen net goed by. En dat hawwe we op ôfrekkene. Ja, de B dan mar. En dan B yn de middenmoot wat meidraaien, earst mar probearje. En mar dat al leuk wurde? Ja, nou ja, dat is ek sa. Je moatte, sjoch, it is ek weer fakânsje, hè, en je docht ek stjonken en je bêst. Mar it moat wol leuk bliuwe. En dat heb ik ek al safolle jierren meisyld. En it plezier stiet foarop. En natuerlik binne je bloedfanatyk. En dat binne we allegearre. Mar it mei net ten koste gean fan. Ik bedoel, kom op, it is mar in spultsje. Nou, sa is it mar krekt, ja. Geniet ervan, geniet ervan, Fred. Dat sil seker dwaan. En sa't ik sei, folgjende wike, we trainen tiisdeitejûn. En wer mei wolle, je binne altyd wolkom. Hartstikke leuk. Dat binne we wol fan dy wend. Hey, bedankt earst. En dan nimme we volgende kear wat bier mei. Oh ja, lekker. Of vandaag weer een burg, denk ik. Mag ook. Ja, mei ik, ja. Waarvan akte.